Duniyar moddé zodi gorib ókkolor modot goijjé de, endilla uggwá hássi, óttor uggwá cóks, beci yad gorar, beci ocánti lage de hotá. Online bazar gorí de añára, one bole ere hottí nai de. One bole zaga ar mane. Assalamu alaikum. One hotá hotá hoó de. Mubarek bái, Eid Mubarek. Ji, boiyo na zai. Boiyo, boiyo. Boiyo. Ji, añára Baisfanor beci decór mazé ekkana, mane, añára kúci hásir sáte ekkana ma baf beggún ekkana kúci, beggún só Baisfanor dustí gorá murubbi ókkolor sáte añára ekkana zindigi ani decór mazé kúci zindigi. Macállah, cúkuriya bekkúnore, ze niki decór yad gorí gorór, endilla fottí uggwá bái decór yad gorí gorór sa. Toi añí ar mui beci kúci óiyi, toi tuáñra decór sinta bábona goródde. Ji. Toi one yar age video dhalita. Toi one ehón video no dhalita laiggó, añára ek bosór one video no dekí de. Zaid bái dekkó? No dekí, no dekí. One dekkó? No dekí to bái ehón. One dekkó? No dekí. Endilla no ne. Añí kene de hobar ne kessú, añí gorib maincóre de bála goittám. Just añí no goille onno maincór dóri gorá faitam ne. Toi gorib maincé kessú ontun mane ki faida ókkol hásil goijjil. Te kessú cótan maincé añár cekayet gorónor zoriya añáttu dilor mo hoctó aigiyói. Hoctó aigiyói ar añí hoódde, maincé en kowá, ete video gorí gorí solo de. Te añí video gura ek bosór foijjonto no gorí de kiyólla hoilé maincé buzí fare fán ete video sára yó soli fare fálla. Ek bosór foijjonto añí video no gorí Allah añáre solai fai de no. Te híyan diri. Te hétolla hoódde ehón duniyar modde uán uá, ek báir fisali, ek báir fori táker, añára yián Bormattú Mogor fira hái ene asé. Ar zoddo mane ki añárar dilor modde ehsas no aiyé de, añára hontú hoçé aiccí de, añára bekkún mili zuli táki bái bái, utor fisali, fisali, tu uán gore hári tai, ane are bauti aiyé de no fare, buti ane aiyé de no fare, inda cúndor no, añára bekkúne mili zuli zuli táki de dekíle, ze ziyán gore híyan loi goriya dua bák háddo dekíle, beci beci meherbani óibo. Hás gorí ehón Bangladecór modde, hé? Bangladecór modde ehón Itarar moksud óilde ki zano né? Onore bondo gorí itara faida tuli gor. Onore bondo de, one aiyó abar, one zagar modde one tiya goro, beci gorib banda maincé hoctó far, one nai itara lai. Kintu itarar moksud óilde honnán, tuáñre bondo gorí bade itara tiya aibór lai. To tuáñr ham tuáñre goro, itarar ham itara goittó do, zargin ze goro. Borabor cúkuriya né, beci maincé, dhoóñr dhoóñr maincé, Amerikar tún, Australia tún, ar request gorédde, tui video añáttu cúru goró, tui tará fosa hotá gorí, video bad no diyo. Tui video regular gorát táko, endilla yó request gorédde asé, añí uán perecani de, ehón ziín niki héçe kempottú táki ene, ziíne lombor dháli ene asé video ókkol gorér, inor modde furafuri gollot dekír añí, tuáñra sói gorí ham goró bái, en tuáñra no goittó no hoór, sói gorí ham goró, kintu añí zeéttu niki ham goijjílam, ekta añí táki de Indiyat, añár lombor no dháli video. Ene Bangladecót táki lombor dháli ene, ítara hín tin di gorédde. Te añár cekayet goillé to, añí to hono video mor lombor ttu no diyo bái. Te yián ítara golot fehmi ótte, ítara to bái ene ítara hoito golot fehmi no hoito, onor gaon bái, ham onor gaon bái goittó de onora cúndor gorí, yián to ham onor jari rakó, hámica onor ham onor Allah kamiyabi diye, aró goró ek bosór, e bout zone bout hoctó fadde asé, kintu onor ham one eri no diyo, ze zeilla óibo ók, onor hóraf óile, one keéngorí solo, añára hoinna ek bosór soillé video no dalo de, yá yó soli fariba, aró 10 bosór soli fariba video no de, kintu onor video dalo, onor zoriya aró zon kamiyabi óibo. Te ín onor loi milta aiccé de, one itarar nam gín fusár na. Hás gorí cúkuriya, añí to ere, ó bái, tuáñr nam ki nam? Añár nam Robiul Allah. Robiul Allah. Ji. Añí video goille tumi kúci na? Incállah, incállah. Oke, oke. Tumi? Assalamu alaikum, añár nam óilde Muhammad Zahid. Hé. Te añí yián hoitam sair, ziyán niki video dhalonor moksod óilde yián, nizor faida no, tuáñr faida no óileyo koumor to faida ór. Añí yián olla buli ore video dhalon hoiyum de, kiyólla ar uggwá báiyor faida ór. Tuáñr faida no óileyo ar uggwá báiyor faida ór, zettólla añí Nur Kamal bái tuáñre request gorí de tuñí regular ham gorí zo. Ham gorí zo. Oke, cúkuriya, tuáñr hotá rakím incállah. Ar bái? Assalamu alaikum. Zedún añárar hotábattára duniyar beggúla kuna kuna, zeçé zeçé fúner añárar koum ókkole, beggúnore añárar torfóttu yián bálai mazé burai nai de yián añára zani de tállai. Bái uggwá beci cúndor gorí ham gorí aiccé, tará tuáñra aró support goríbo zanga mazé. Onora beggún endilla hon, yián beci namumkin mikká lage, samottún onora buzí aiba buli ar añára acá gorí video banai zar. Onorare añárar torfóttu beggún salam ar dua, like goríba, share goríba, beci beci support goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beggúnore Eid mubarak. Añár torfóttu onora añáre sino, añí Nur Kamal báire hámica añár táki video banat táki. Añí ottu 5-6 mac video no banai, añí hodún tension ot accílam. Ítalla. Toi Nur Kamal bái añára zani fúni bade eçé milta accíl, Nur Kamal bái bóle zaga yián táile bóle Arkanor Rohingyar mani inor yad aiyé bóle zaga yián eilla duwa. Toi añára yá gori intezar goijjí de eçé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zedún báiyain asé, beggúnore añár torfóttu Eid mubarak. Tor Kamal bái ziyán mani yián bála, yián to bála ham goijjé, mani íbar uore attack gorer, ikká gorer. To añára to mani zaga yián mani goijjí bála yore. Kiyá hoi íbar mani lot faiyum buli, íbar na añára íbar loi hono contact ot nai. To mani mil daicce de íbare lot faiyé, to lot faiyé moton añára íbare mani buzai hoiyé. To tuáñr mani overtake goijjé, tui mani goribore modot goró de. Tore ziyán modot goré, Allah tuáñr ham jari goró. Tuáñr mani agami support or mazé añára así. Ten hoiyóre mani añára himmot gan dibolla buli aiccí de. To bái, añára zen mani hiyók íbare himmot din, onora himmot do. To aró mani gorib gorib bái, bái ain zedin asé, ma bóin ain, beggúnor hañsé mani íba modot din fosai fare na. To onora kucíc goijjó, añára kucíc goijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí óilde Khalikur Rahman, onora añáre takriban koi video ma dekí de óibo. Añí Nur Kamal báir beci dor fan, kiyólla hoilé takriban añára cíki de gottí dekí. To onorar fuainde generation beggín cíkibo de. Yogga tuáñra rukai no félaiyo, yogga age baribar kucíc goró tuáñra. Zeddur faro eddur support goró. Aijja bela yogga 1 million follower, 2 million goró, onora zaine age zaine beggín koumor faida óibo de. Ótolla buli añí yián sai de ki Nur Kamal báir video bana, onora public e beci support goriba. Añáre ze zance lage support goribolla toiyar así. To onora deki añára e kam, yián eddurot foóñsi diya. Macállah, ei hísabe tuñí aró kucíc goille beci behétor óibo. Macállah, ibá óilde Khalikur Rahman, body builder, báiyor pec beci cúndor body, zibá niki body builder loi uthá asé, asé pec uggúa. Toi alhamdulillah beci kúci lage, tuáñra bekkúne request goijjó, incállah añí video amottú gorim. Ore Australia ttún, America ttún, Malaysia ttún beci báiyaine support gorí de, ítarare cúkuriya. Ítara beci request ókkol gorí aiccó, añí incállah gorim no. Añí ttún ocánti lagi gil goi, kiyólla hoilé añí gúm, sogóre gúm no di, mani ki, feror modde bát no di, endilla gorí añí 2012 loti, añár zibá niki pec asé, emme gori de 2012. Eto hodún fuain no dua falla. Endilla fuain na mota je dua ya pec mane aró ek dui asé. Tarfore añí dilor modde fosara no lagi, maf gorí di. Kiyólla añár koume no buzé de. Añí oinno kiyó to hono añáre edin no gore. Añár koume goijjé, na, añár koum ekdin buzó no táibo. Añí taralla dua gorí, tara zate ekdin buzí ane, tarao añár dilla gorí, añár fúañti mili koumor faida hásil ói de endilla ekkán ham gorí bóli, añí aca ummid gorí. Cúkuriya, onora bekkúnore video sai bála lage, bála lage de óile like mariba, yar fore share gó mari diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora añára comedy video banaiyum né no banaiyum, onora comment or modde hoi aiccó, onora zodi hoi aile añára comedy video banaiyum. Okay. You are all talented boys. Also like to everyone's and India, Hyderabad also. Thank you, thank you, thank you, thank you.